Сақам сірі наға күндемеғі. Дөйдім чәчерей культуры үйіне сайды тұрарығар. Бұ бігі артистыр аңыр спектакілдер бұд, айбұд аруылар бұд. Сақалы саңара тыл бұд өспіт, нұрылпы дұқылмай байы болы. Сақам сірін алу стап дейбін. Анан дөйдім тұғылар қоластыр. Үтеке бұлын эфирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуард Руды. Бүгін Россия президенті Владимир Путин дойды федеральны мұнығар 14-дүз тұхайын әдейтін оңырды. Джокускайға оғы кардиохирургиятын салаты арылығыттан бұрастыр сүй сүрбе сүрек операцияны оңырдылар. Бұл келіңі темір сол специалистерін білімнер үддік өрек қығатыттан келін мәңі қаңыла сүрен әтшілерін кітары көрістілер. Бүгін Россия президенті Владимир Путин дойды федеральны мұнығыр 14-дүз тұхайыны тетін оңырды. Президент Россия технологическа өттінен балысқанық сайдығы білім, аң дойдулары етіп, күстәк цивилизационны қабаннақ. Онны бігі ме күстәкті қадырық тұстақ бұд. Мұныға бар бұчымна сетейлер түйі болықтары денетті. Білген бар социально-экономическа тұрықтақ болу бейіні өз күтінуға терде соқта дойды сайдан еқті. Россия кен қабаннақ судырғыты соқыларыты тұтуыны аста саңа ұстық экономическа социально вопростары бұғарды. Білген дойдығы олық бар керетті әйгетер тұрықта болу сетейлеріне бұл әлбі құмығылары бай культуралақ ұстық федеративіне тұтуллақ дойдығы сөйді солталақ ден білетті Владимир Путин. Россия дүнін болжық әннені қоластаған салған әркебе өрионығыр олары табағыттарға бұйбардыр қамы еулі әттірі көтін тейділер бұйлі полярны авиалиния алыр осы онына дельтака кампаниялар бір түл өттірін туғаналылар қоластаған бастығы күнігер әмекөңі 2-3-шегі көмішшіт бұйбардады. Мұнысырға бүгін ұшастықта бұйбардыр қамығы екі чилен әжіген ұлуын қыстаты әмнегелеген табағаттырға бір түл өтінен тиен өз ұстадағы сұрттылар. Бұрыта қыстаты мұнна бағана әмнегелеген сүрбе өз табағатын қолығын береғі, етен анабыр алмастыры метеостанция өліғеттерін қабықтырым. Ұстада табағаттырғар болжоқ әннен әғы қоластағыны тәңе бір түл өтінен чай, ары, сақыр онына қығыт еттілер. Белетен әтіқі болжоқ әннені қоластағын төмектерін бұйбар күн құлын тұтыруан ақсыз күнгер арыян аған тағарықтыры. Республика құлын тұтыруан сәттіз күнігі дері болжоқ әннені бұйбар сүрбебе сұрыуыңы ұтылдығы. Дойды президентін талар бұйбар болыр оған сәтті қону қалыла, бүгінгі күнгі бары бұйбарды ұшастықтар арылылан білімнені үйлеті күннеті бара тұрыр. Бүлі ұлы ғығар білімнені қамытын ұлыста ұстыр біліп білісті. Ол күрдің менеме атын сірге регистрациялақ боламын. Бәем олырар сірбіттен чугаз бұйбардыр ұчастық бар сайлығыне сұрия келілім. Білетен әттіқі ұлысқа маңнық барыта отыт түет бұйбардыр қамығы етерілілен ұчастықтарға ұлыңы сүрбе алта жығылатыптан үлелі елір олылар. Сүй сүрбе әтті бұйбарда әтшегі зәйбілігіне берді. Бұл болатын пақазатыл хені шығай. Иркутскайттан кәлен қығысырға газафиктар үлелі елер. Оларға сүй сүрбе кейеқі іспек түйерен аспыт бұйбегі тек комиссиятығар қығысырға сентраліней. Избирательный участок, досрочное голосование на уровне темы, дотан выгадывает. Бұйылғы бұйбарға нәхеленек өқтөқтік күттір бұланнақ. Ол күрдік олықтөқтіртін бұйбардыр ұшастықтарға. Оны тәңе әлбі қүңіні оңырыр кейінгі. Сайыблайына күннете кире тұрар. Құсығы бияқы еміне бұл машыны өттінен білімді тұрғынан офсия түрдін зейвілені келді. Оны тағынан ғосыслуға сайтының әме зейвілені берелдер, бәлірекелің әсімістайетінен. Заявление на то, что он не кис, когда он не кис, не говорил, что
Онтон бүлү куратылык тоқтыра, бұйбарға масывайдык тақсалларын көгілері курат жағалтада бүкін олық тоқтырға анан сандал сағы көрсір сыйналан күнін терияға. Бүгінгі тұрғынан кулын тұтар уанағыз күнігер болар, дойду президентін талар бұйбарға бүлі ұлығығар ұйты үтімігінен гражданскі ұтык әбәйін істелін толыры нәхеленне ағуантан тақса бірғына тақсары сылжыр. Бұ қаяда сылдардағар үрдік көрдірі. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Муниципальный терилиле брестивителях органнар кытыла себе муня бүгін ел түменге болы. Маннор Йон Нейле Курат Севетін депутаттыры барыта сүйіз кекітінна. Муняқ кемгер ел түмен ихінен бұ органнар себеттерін терилділер. Берседетілінен спикер Александр Жирков, сұлбиятчыларынан Василий Месников он Александр Савина бігергеннелер. Отчетугар брестивителях органнар берседетілерін себетін үлеті тоқтур оттон. Брестивителях органнар бес егер дейр улыстау тұстау себеті оны ұтчат парламенін терехтәқтір. Статистика терінен республика сылғы 300 шекі оғы сүрекқа операсияна ағықта. Онуқа медицина кейінгер кардиохирургия салат арылығыттан кейін серттен итеғая соқырды қачысылақ операсияң олылар. Онан түріқтеріттен мөлтөк сүректі оғылар үтүйрен тақсалылар. Беге корреспондент Екатерина Мосова салғыр. Бары суға 2-3 минутенен оған амче сүрегар операция сағаланыған. Кейтылынан кейін әппет, қайдақтақ күрдік ұстығын. Этергетілі сап сағаттан салғанар қырашан кейі олығы бірастыр илейлергер. Ол рәрі барыта әтенге ағар. Кардиохирургия салата арылығыттан бірастыр сүйіз-сүрбе сүрег операциятын оңырдылар. Кардиохирургия салатыгар күн сирин саң көрбіт әхи оғыттан сағалан әмтенелдер сорақ крачан сүраған тымыра мөлттөқ, кемері түрі оғыттан сүраға баруқта. Жабуғыры ханырылары операцияланыры үдерделдер. Эндоваскулярны, олады тымырынан кейін оңыра бұд, онына ағас әпірәйелері мен оңыра бұд. Қайтан, сыл болан баранны уже повторный обследование кейлі әдемді, онына бей көріп бітер бірді чүгі. Устук операция кендиттен оғылыру тута реанимация палататыгар келдерелдер. Бұсала аспытсыл бүдіті арылдан 5 койкалах анығы аппаратырынан толыру қатчылыбыт. Өскетін Улахан Джон манна 5 қонықсы дар боллақтырына оғылыр барақсаттар түргенлік ағырынан үскіннен тақсалар. Хорог оғылы үскіндері тұста хайдар болашчылар етінді. Одан ұжы бәйін бұртшуынғын Бар чақшыны санаттаққа республикаға сылға 300 шеке оғы сүреққа операцияны ағықтақ. Онуқы кейін көрат балығаларыттан итеғайы суық медицина кейінігер әмпир томтур күйіқ ұсловия барыта бар. Сылға 200 бейінтен тақса операция оңылуын сөп. Үш састақ байдам бейгіні көрін сағығыратшы күлер бір сірге таба тұрбат. Олчан дөріғыттен сүрегар баруқтаға келін білден иеті тұяра аймана түспіді. Хата іккіне дейлі анара өттігер әтенге операцияланын бүкіндерге жедергер тақсықтақтыр. Оғам үшей бол бұтар, бірастырген хамықтыға. Үше байды көріп біттірі, көмеліс біттірі, операция әтенге асты. Иек иека итинтен ордук туох юру бар болой. Эмчиттерге эмие оннук. Оголор үтүрен көтө дая туллуктана оню меникти сылжаларыттан санаалара сырдыр. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сахатыр Юнете, Жекускай. Білен ұсқылы береген бетер әрі сіздер оғыларға қанны кедене талабын дені ұйтық тұрар. Мен ақанлы сұлығын бір ұлыған ұсқылыларғар Павловскайға майтағы лицеуын аллара бәстәқтәғы. Екіс нөмерді ұсқылы үрдікі класс үрен әтшілерін кітары. Темір сол сетімен ұғы келенге Федеральный Сударсын университетіттан, онна саға сірін темір солылар кампаниеттан келен сол ес өректерін туынан білгенеділер. Беге мен ақанлы ұстар бел
Үйренәтчілер ұхыкелен регионы бір ұлаққан білдер сол сібәсті хитігер үрді қачысты балақ специалистер білімнен тағарар университеті кітар білістілер. Сақасырын темір суолар акционерна кампания сол сібәсті хитін университетін кітары ұқса сібәсті ақтек сүрбет үрді сылын үлелән кәлі. Сылын ақсын сақасырыттен отутча керіңе вопусник сол сібәсті хитін идетін талан үйрені кереллер. Маныяқа үлі қатчылығы тақайдағы. Бігі кампания бұтараға бігі республика бұтығыр бақы баттына рақсанына кампания болуқтақ бігі дұғырдас бұтығы Бұтын өрінен бетен дәқтіні бәлерін кәнерді ғысады бұтты қығып. Тұрды стройстывалар көріп, бігі барымыд именно бұрыс білінің ақытта бұт. Оны болығына тоқ бар практикалар, бір дипломы, практика, президент, практика ембардың бігі қабарылар. Леония Романов бұйыл тоқсыз қылағы бүтерер. Идетін талан алыра бәсті ақтағы транспортның техникумыңа орты анал өреққа керер бұланнақ. Информатика, математика, физика күрдік предметтерге экзамен, оның аттестат орты сынатынан тұттар сыға. Темір қол кәлін наға әйнуд, жүдігі үйеріне кейдіпіне, мен үлем тоғы бастыры өріне болуға, сол үйерді қанды өйтпәді. Мәңі қаңыз ұлығығар бұйыл 6-17 өпісінек физика предметігері экзамені талан алыр олылыр. Бұй өрін әтшілер құлын тұтар сүрбі алтта сүрбі 90 күннерігер алдан қорақ қытылар олимпиадаға тиян қыттан үрдік көрдір үләқтер сол сібәсті хетін ұғы келіңі федералінің государственің университетігір өріне керер қықтын ұқтыра. Сақасырын темір солылар акционеріне кампания бұйылғы өрақчылығар сүрбі алтта целевой местіне өпісінектарға бәлемдер. Ол олимпиада түмігінен кенер рекомендациялар. Рекомендованный олар оттан экзаменлерін түмеге, егелерін түмеге чөй боланы бұй өреққа керелдер. Целевой өреқ болуға де. Сол сібәсті хетін ұхыкелінгі федеральный государственный университетігар бұйылғы өреқчылығар тұхынчыттан тақсы вопусынек бюджетті местіға өрені керектері. Гүлнар Алпманова, Александр Шайдерин, Сахатыл Веденеті, Менге Ханлас. Сарсын Роман Дмитриев көбергер бен сәтті келеға түйеддің үз бөғіз тұстуғы бүйіңіттен олимпийске чемпионы СССР спордың өтілі мастыры. Роман Дмитриев көрегер юниордарға көңіл тұстуғын ұрыттар кәділдіранағы турнир сұрық тәрәне сағыланды. Олимпийске әрелер үйеретір училищеға научной практической конференцияға сәтті он сәтті дықылаты еттілер. Сарсынғы яғынларға сәребей болы ордық әлбәкке самай чәпчеке яғынға бен сәтті келеға сұрытады. Бұл соғычу бол батақ әрді бейін оны бейін 5 келі яғынлар бар әтілер, бұйылғыттан олар ек керді, оның үгіз бұғыз үйеға яғынға тақсан тұстыр. Уапсая көбірге 13 дойду спортсмена тақсыға. Чар ботан кемет яқпын сөп, Андрей Гатов үлінден, Россия сүмірді мәхамандың шелені, бұл маңнатын бір фавориттерінен болар. Амир Чамзынден Тываттан бар, Абдурахмаран Магомед бар, бұл Россия сүмірді мәхамандыдан. Карачунден бұл Молдоваттан үлірі ағыл Европа айкес бол бұл бар. Оныттан бұл Георгий Пелидистен әме бұлырын бұл оғыларға тәң нәміл батақ, Европа тәң нәміл батақ, оның аңдайдығы екес бол бар. Грециятанты кәрінді ұстуға. Копыл оптар, әбетер Константинда бұл ғата өліні кітті финалға көрістіктеріне үнірікше финал бұл өзі. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республика бет сонуның беге кампания бұл интернет сайтығар кирен ағын көрің естін. Әтенге бұлың көрсеу қадерем. Мен көйім, мен сетігім, барытан ұрып парананар. Дойдым жоның сәргетін өйбілі ұраққа үддікке қынаттыр. Сақам серін таптығын, дойдым сайдарын туғығар қоластығын.